Бу туфракта жиди бабам маңгай терин қалдырған. Ез мұржалы туған ауыл өскен бір өк тамырдан. Шәжерімде тамыр башы қозан яғы бабасы. Оның ішкен шешме суын, әлі ізлеп барасы. Сусап яфрақлары шинген қойындай болды місе, яңғыр бұлтлары тиеп, иділ ертан жил ісе. Дымлы жилге бетіне күйіп, сусын басып болмайдыр. Бабаң шешмесін ізледіп, жонда хиял дулыйдыр. И туған тіл, и матур.